rồi pin trọ băng trọ băng rồi lệch đọc này ô nhẹ sạch lon nào rồi lệch đọc ô bảy mét rồi lệch đọc mùi ô hồi rồi mùi tiết phải si ba trăm một ai da nô còn lọ băng này to và phân nè ai da ហើយជំរាបសួរបងប្អូនប្រិមត្តអស់គ្នាបាទស្វាគមន៍បងប្អូនមកកាន់ការប្រកួតបាល់ទះបាទវិទ្យាល័យស្វាយអ៊ីនទ័រជាមួយនឹងវិទ្យាល័យពីនរុងមកការប្រកួតថ្នាក់ស្រុកប្រចាំស្រុកស្វាយអ៊ីនទ័រហើយសាច់ទី3មុនបាទសាច់ទី3ស្វាយអ៊ីនទ័រហូបបីសាច់អីអពីសាច់បាទស្វាយអ៊ីនទ័រពណ៌ខ្មៅបាទអាយុឋានបាទជំរឿមើវាយអបបណ្ណាអីយ៉ាអូយមកក្របនេះញ៉ាក់សាច់អូស៊ីមួយទៀតបាទអមែនតើមកបាទ បើកឆាកសិចទី3មកក្របនេះស៊ីតែម្ដងបាទបន្ទុក1បាទទៅហើយបាទខាងស្វាយអ៊ីនទ័រមកមកវិទ្យាល័យស្វាយអ៊ីនទ័របាទខាងវិទ្យាល័យពៀនរុងពេលអាវពណ៌សឥឡូវស្វីពីខាងស្វាយអ៊ីនទ័រទៅវិញអាយ៉ាណូបន្លោះបាំងបាំងតែ1បាំងមកមានបន្ទុក1ស្មើមកមួយស្មើ បងប្អូនប្រិមិត្តដែលចូលរួមទស្សនាបាទក៏ផ្លេចជួយស្វាកម្មគុំរបស់មួយបងប្អូនបាទបាទគាំទ្រវិស័យកីឡាបាល់ទះកម្ពុជាទាំងអស់គ្នាបាទឥឡូវសវិសចេញពីខាងវិទ្យាល័យពៀនរុងបងប្អូនអ្នកស្វាយអ៊ីនទ័រជួយស្វាមេអ្នកមួយផងចូលថ្នាក់លេខ10អូជាប់បាំងហើយមួយទៀតផាច់ស៊ីបាទរមួយស៊ីបាទពីបន្ទុកបាទហើយ บ่าจมือมือบ่าข้างสไวน์เตอร์ล้อๆบ่บ่าจมือติจุบខែតบ่าទៅប៉ះកាឡាកធ្នាក់ខែតចមือប៉ះក្រុមណាបងបាទឥឡូវស្វីពីខាងสไวน์เตอร์ពីបន្ទុកទល់នឹង1អូយលោតស្វីល្អហើយលេខ11អូហូយនេះបើទះល្អមកសាច់ទី3ល្អមើលហ្មងចូលកាមេរ៉ាមកគាត់ចាប់ផ្ដើមវាយហ្មងបាទបន្ទុកពីស្មើបងប្អូនបាទពីស្មើ ហើយស្វីចេញពីខាងវិទ្យាល័យពៀនរុងមកកាឡាកលេខ9អត់ស្គាល់ឈ្មោះបងប្អូនមកហៅបាទឈ្មោះតាមផ្លាក់លេខផ្លាក់លេខ9ចូលកញ្ញាំលីបេរ៉ូកលិចអាយ៉ាចាក់ទៅឆ្លងពីប៉ះហើយលេខ11អាយ៉ាចូលកញ្ញាំជាន់ដីប៉ះប្លេមកប៉ះប្លេ ឥឡូវ 3 បន្ទុកបានទៅខាងក្រុមសសយនឹងខ្មៅអីបាទស្រួលហៅមែនបាទស្វាយអ៊ីនទ័របណ្ដុកខ្មៅបាទពេនរងពណ៌សអីយ៉ាលីបេរ៉ូចាប់ស្វីងចឹងខូចមួយទៀតបាទរមុំបាទ4បន្ទុកបាទហើយបាទ4បន្ទុកបាទខាងវិទ្យាល័យពៀនរុង4ទល់នឹង2មុនបាទលេខ9វាយស្វីបាទស្វីមកមកក្របទៀត โจธนาลีบรอไอเลขดับโอ้ใบแมทอ้อมบุ๋มบ่าดื้อดักเตี้ยแฟนซีมกรอบโฮซีมกรอบโฮข้างไฟน์เตอร์ฮัลโหลสวีเจนไปข้างสวายน์เตอร์ตลอดตัวเองบุ๋มบ่ากรมขมเอากรมอาขมเอาโจกระยำเลขดับมวยไอ้ยะเออปัดประกูลบัด ว่าปักเซตจิรุลให้ตบดักองแตนมาบ่าจะหูองแตนแล้วใบประตูมั่วมาใบประตูคางวิทยาลัยสวายเตอร์ใบประตูตัวหลวงบุญแล้วเติมมากรอบเตี้ยโจทะเลดับมวยดับมวยโอ้มาไว้ปีจมง่ายปะบังมั่วมาปะใดมาเลยปรามประตูบานเดือดคางวิทยาลัยปีนรุ่งมากรมเปียสันธานปอซอ บ้านนี้คือการประกวดถนัดสระบงบนปริมิตต่างๆนี่บ้านฉลองถนัดสระนี่ตือประกวดถนัดแสกแขกจริงใจกลางบ้านบ้านเลยบูนประตูตัวหนึ่งพรำบนบ้านบูนประตูตัวหนึ่งพรำบ้านนี้ปริมิตบ้านโจรมตัวสนาจราบนบ้านสัตว์สัตว์สลาบ้านสวีเตอร์ไงโจรกระยำเลยดับสะอาดเลยดับมวย ដាច់ភឹងអូអត់ទេសវេបានបាទលីបេរ៉ូកែមកចូលបាទល្អៗខាងស្វាយអ៊ីនទ័របងប្អូនអើយអូស្រីបាទអើយមករាប់នេះ
chênh cầu mua chênh cầu ôi fan fan hô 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 đó là chom bên nam mình đập lấy đập mũi đi tia đó là bà mà crop đấy bắt bao rồi bắt tu pram sma vong vong bảy mét và pram sma và sạch tì bay đi lo mơ đây mà đong lấy switch trên mic hang xoay tơ tơ mà crop thêm mà sim crop hô sim crop hô cho thợ lấy đập ai lấy đập mũi tiết ai dạ bà ơi sao về bán xa đó chứ cơ tất rồi đây à và buôn pa hả mô mà buôn pa và lấy bật tụ bà mùi mô mà bà mùi bật tụ bà khang xoay anh tơ đây à tơ một rõ tiết cho thân nạ lấy bàm pi bà bên rung chỉ lấy bên rung ây da sao về bán lo sát bỏ tất rồi ôi xin mặc rõ tiết bàn mà xin mặc rõ tiết bàn phần tụ bàn mặc hàng vật chí lai xoay tơ và pram pi pram pi tu lưu nâng pram phần phần mô mà phần phần tụ ấy từ mùi tiết ây da chạp xoay bàn ây lấy đập mũi bò ắt vay à tiên tập ọp chênh krau bàn mô mà chênh krau bà pram mùi bật tụ bàn được hàng vật chí lai pin rung mà pram mùi tu lưu nâng pram pi hai bóng bóng này tôi sẽ tạm sốc mà tiền đập bì này khai bởi vệ anh bà ai tôi sẽ bị tố đi bàn và thà cầm rật này ca lê như vị trí lại xoay anh tớ và bạc này nó khát ai chụp cái này bàn ớt bà lo bà bà nà bố mà mình đây là tầm rung lên còn lo bà nà bố này khlang khlang khang vị trí lại xoay anh tớ nên cứ lo bà chân em môn môn tại chân em đi chờ mơ bạc này nó khát tớ gọi ô xùi em lấy đập tiếp ấp ô cho cái nhám lịch đập rồi pin trọ bằng ba đai đư đư đã tiền nhang đã không người trai là và bật tụ bầm bay mà bay tôi lên bầm mùi mà lên lốt với chơi mì khang xoay tơ tơ mà crop tiết tơ ấy ô tập bay ba đây bàn mà crop mà nhé và bầm pi bật tụ tôi lên bầm bay và hàng pin rung bầm pi và hàng crom và vị trí lái xoay tơ bầm bay và nó một bậc crop và bật tụ sách nên cứ bật phay pram một bôn mà bật tụ ping pong và lấy switch chain mic hàng gala co lấy mà phay pi cho thân nạ lấy bầm buồn và libro ya ya chain ba đây mà cái chain cầu bật tụ bầm bay sma bôn bay mất và bầm bay sma chỉ lại pin rung được sao miền fan hô đây mà kháng sway inter này hô chơi nè fan pin rung à lại chăm si si mà crop hô mà sài lư ấy à pa xe lẹ pa xe lẹ nhà cả đang chập và bật tụ bầm buôn buôn mà bầm buôn bầm bay và lấy switch chain mình kháng swine tơ cho thợ nạn lấy đập mũi và xa ra lấy đập tôi linh cao vậy lọ bà chỉ mua sao mặt rong này mà lấy đập bà chỉ mơ crom na lang tới chụp cái này nó khai bà so được có khăm ai mà ta khăm ai si pi sai vậy cho thợ nạn lấy đập à ấy da đập buồn bỏ cho băng kèng mua mà kèng râu á bật tụ bầm buồn sma mà lời switch chain mi kala co lấy đập pi cho thân ali bro họ tè bay mét đau mũi si bạt và si bạt và bật tụ đập mua mà đập tôi luôn bầm buồn đập bần tụ ban mặt hàng vật chí lai xoay anh ta môn bà xoay tờ gấy cho thân nọ lấy bà pi hả ôi tia chênh krau bắt bà băng pi môn bà băng pi tia chênh krau đập mùi bần tụ tôi nâng bà buồn mặt hàng xoay anh ta đập mùi bà lời xoay tờ mặt rộp tiên bộ bà rì mất ông khá nên cho rùm xe ca bà cốt phóng
chôl cái nhâm mà cái lệch ấy lệch đập chênh trai mùi tiết bát ơi và chênh mùi tiết bát đập pi mùi mà đập pi à đập pi bần tụ là từ mà cửa tiết chô thân là lệch đập mùi mà xa đã lệch bần pi bò ấy dạ đơm mi ôi xa về lo ấy bát lo tê lệch bần pi đập bay bần tụ bát tờ hai bạc hàng trông bà vật chí lại xoay ấn tờ và lại tới mà cọp tiền bông rơi mất ở khá nè đập bay ấy tẹ với lê bàn và bật tụ đập tôi đang đập bay ấn bông mà bà khang vật chí lại pin rung đập và lại xe vi chê mì kê la có lệch đập bà vật chí lại pin rung cho thân nọ bà li bro bà chê ngập cái nhá lệch bàm buôn cho băng nền băng mùi bà cho băng nền tờ lo tiền bông mà mà nên phải tham rong mà chạp đã có bóng mùi đấy mà bị khang và chơi lại bên rung mà đập mùi tôi đang đập bay mà mau mà cổ tiết ây ôi bà sẽ bị cao ông đó bà sẽ mà điểm sát chứ cơ bà sẽ bị bán si tham rong đập buôn bật tụ đập buôn bật tụ bà khơi nhạc ca bà sẽ mà điểm bà bánh chvách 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 tham rong bà sẽ mà rạp ca bà cút đi bà mắt bà sạch ba mắt đi còn lo đây mua mà mặt ping này mà đồng bà lấy sủi bị khang sủi ta ôi sủi lo lấy bầm buồn bà cay à ây da da bà thân nọ mà trâu bà lấy đập mũi ôi ôi bay mệt bà sủi bán sạt ơi lấy đập cua bà đau mà trâu ơi lấy bầm pi này tra về cây mà xì tay mà đồng phần tụ đập mùi đập buồn mà đập mùi đập buồn và cô này xoát xoá nhưng mà sạch tí bấy đập mùi đập buồn và lời sử dụng cho anh bị vịt chí lại biên rô mà lấy bằng buồn cho thân áo lấy bằng buồn và phải tờ ôi đơm mi ôi sử dụng bàn ôi đập mùi chọc băng nền đập pram và tụ bàn bạc hàng vịt chí lại xoá anh tờ bôn mà đập pram và lời sử dụng trìm bị khang vật chí lại xoay anh ta đập pram một bôn mà đập pram đập mùi cho thân nọ lấy đập mùi xa ra là bay mát bó ở sử dụng bàn bánh xoay đập cua xa ra rồi lệch đập này ôi nhạc sạch lòn nào bôn mà lệch đập mà cọp này em bên tên mùi cọp này mà lệch lập tên mà đông bà tiếp bà tay vay đó là bà lệch đập bà vật chí lại bà cái lá co mà bà vật chí lại xoay anh tâm bốn mà bà tụ đập bà mùi bà thầy đập bà mùi đập mùi bà lạc cụ chạp bà đang bà to bốn mà đập bà mùi bà tụ khang vật chí lại xoay anh tâm bà krong khám ư krong xo đập mùi bà sạch chí bay bà krong khám ư ní hô pi xa chay bà lời nơi mà sạch chí tiết bà chí nè bay sạch đách cứ chí nè thầy mà rong bốn mà phải chụp cái này nó khét và to tiết coi ôn coi và lời sử dụng trên mình khang xoay người ta đập bà mùi bần tụ ta ấy chụp cái nhằm lỗ lấy đập mùi ôi chụp ai dạ bò lấy đập ô xì tên một đoàn một rộp đi lỗ mình tên bố mà lấy đập và lấy đập xoay người ta bà nè mê sang nè cầm chai mía mơ hai bố mà tôi sẽ nà bị tôn nè hai chụp nè nè khai bà đang ngập bạc nè bà chạp cho nó rồi cho nè mà xoay anh tớ đang ngập bạc cho mùi cầm chai mía cầm chai mía đặng ngọt sẽ đạp ở nhà cả đá lên toàn phong cầm chai á tôi đập pi mùi mà đập pi tôi đang đập bà mùi bà khang pi rung mà cầm xo bà xuý ngọt sẽ lon đi và bật tu lang đập bầm pi và khang vật chia lại và xoay anh ta đập bầm pi tu lương đập pi ni phen phen chen cầu mua mà chen cầu đập bay tu lương đập bầm pi và lời sư vi chen mi cala co lo lấy đập mùi vật chia lại pin ru và sạt đất sạch màu ấy chôn cái nhám lấy bầm buồn ấy đơm mi ở tiệp
bây giờ ban Pili Pro bây giờ ta đang hôm nay passe ta đang hôm nay passe bắt tụ đập buồn đúng không mà đập buồn đập bầm pi và lời suy trên Mikela co lấy đập mũi mà cướp tiền màu mũi tiền ôi bẩn lọ lọ à lấy đập ô bầy mẹ lập chạm một mũi ba đây chạm một mũi ba đây ăn rồng ba đây lấy sập mũi ba đúng không mà sập sập đâu vậy mà rút từ mơ đập bầm bay bẩn tụ bạc hàng vượt chia lại Sway Inter trên cầu đúng không mà trên cầu lấy lại một cướp tiền đập mũi đập bẩn bà khôi bay cua bay hàng Sway Inter trên cầu bà bật tụ đập bầm bay bà hàng bà Sway Inter bà đập bầm bay đập bầm mũi nè vài suy đoán này tờ gái ôi hả tờ bay bà đây bà lấy đập cái mặt lo mà mặt lo bà tay vài suy trên cầu đập bầm pi đập bầm bay bà tam bị cầu đây cầm so cầm sạch so và lời sự việc trên mình khang với chị lại biến rung dạ, cả lệch mùi chùi cài cài bỏ ập, ôi bỏ ập đó là lệch bỏ buồn bỏ ập cho bà mẹ tên đập bỏ buồn bà tu mua mà đập bỏ buồn bà tu bà khang vượt chị lại Sway Inter đập bỏ buồn đập bỏ bay và lời tờ mà có rõ tiết chùi cả nhằm lo âm ô, ạt chó lòng thêm, bùm ạt chó lòng thêm mập hay bà rà chênh cà rào, bà rà mùm ạ chênh cà rào đập rằm buôn tôi là mập hay bôn mà màu ấy ây da ây cài tà lập mùm ý bò, tà cà rào ạt bay bật tụ và pa xe cho ấp đây bật tụ mà phay mũi đập bầm buôn vô mà phay mũi và lại Sway vô mà pi khang và chơi lại Sway Inter cho thợ libero xa ra ôi lê bầm pi ôi cho ấp băng mũi tia trên cầu bắn vô trên cầu bắn pa phê lê ปาเปเล่บ้านมาปาเปเล่ปามากรอบเป็นปาเปเล่แล้วสวิชเชมีข้างมันจะไล่เปลี่ยนรูงโจทราลีบรอลโอ้ซีมากรอบเต็มมาเพย์มุยสมาร์ปาประตูมาเพย์มุยสมาร์ปอนมาเล่นเสาแต่มาตั้งแต่ปาเลยสวิชเชมีข้างมันจะไล่เปลี่ยนรูงมาปอนมามือขานาชเนี่ย và sự việc trên Mikala có lấy một phay pi và trim pi Mikala có lấy một phay pi màu ấy cho thợ libero cái lấy bầm buôn này tia pi chung ngay và xây chân mà đông và sạch ba mươi mà sạch ba ra chơi chân nha ba được hàng và chơi lấy Sway Inter bay sạch sâu và một phay trăm và có phần phô trình mất đó khá nha. Oh.